Gecesiyle gündüzüyle asla uyumayan bir şehirdeyim. Girne'deyim. Tabii cüzdanında para varsa. Girne'nin tarihi antik Yunanlılardan Fenikelilere kadar dayanıyor. Hatta Akalar tarafından kurulduğu rivayet ediliyor Girne. Kirine de deniliyormuş. Zaten İngilizcesi Kayrina diye geçiyor. Biz Türkler Girne diyoruz. Burası çok önemli bir zeytinyağı ve şarap ticareti. Deniz ticareti çok gelişmiş. Burada zeytinyağı ve şarap ticareti yapılıyormuş burada. Şu anda Harbor bölgesindeyim. Burası doğal bir liman. Şu anda da burası yine liman, Girne Kalesi burada. Venediklilere dayanıyor. Venedikliler tarafından, Roma tarafından da kullanılmış gene. Yani burası doğal bir liman olduğu için hani şu anki yapıyı isimlendirebilirler ama bir önceki, ondan önceki yani kim yaşadıysa buradan en eski burayı liman kenti olarak kullandığı için burayı mecbur bir kale olarak kullanmak zorunda. Yani bu limanı koruyabilmek için. Yani o yüzden çok da geriye gidilemiyor burada. Sadece şu anki yapı en son Osmanlı zamanında güçlendirilmiş. Bu şekilde söylersek daha net olur. Bu bölge olduğu gibi kafe restoranlara ayrılmış. Butik oteller de var. Burası tam Girne'nin kalbi. En kalabalık, en böyle turistik bölgelerinden bir tanesi. Zaten Girne'ye geldiğinizde ister istemez yolunuz buraya düşer. Hani herkesin bildiği bir market var burada, Ertan Market diye. Çok uygun bir şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Alkol alışveriş yapıyorlar orada daha çok. Orası da buranın hemen iki sokak arkasında. O yüzden geldiğinizde buraya ister istemez bir yolunuz düşecek. Burada arkada gördüğünüz gibi burası bir yat marina aslında. Tekneler ve tur gemileri de var burada. Tur gemilerine katılabilirsiniz. Şimdi sordum. 1,5 saati kişi başı 300 lira olduğunu söyledi. Hatta bir 10-15 dakika bir grubu varmış, yüzmek istiyormuş. 10-15 dakika onun içinde duracakmış. Yani böyle özel ihtiyaçlarınızı da karşılayabiliyorlar. Yani pazarlarda açıklardır büyük ihtimal. Ben hani sadece üstünkörü ne kadar olduğunu sordum. Buraya geldiğinizde bu tür tekneleriyle de gezebilirsiniz. Kişi başı şu anki fiyat 300 TL. O da ne yapıyor? Aşağı yukarı bir 7-8 dolar gibi bir şey yapıyor. Şimdi Girne Kalesi'nde bir burçtayız. Normalde bu kaleye Harbur'dan çıkıyorsunuz ve giriş ücreti var. 50 TL giriş ücreti. Herhalde Kıbrıs'taki bütün böyle müze ve öğren yerlerine giriş ücretlerini sabitlemişler. 50 TL yapmışlar. Şu anki dönemde yani siz bunu 1 euro olarak düşünebilirsiniz. Hani 1 euroyu baz alarak gelebilirsiniz buraya. Bütün giriş müzelere girişler 1 euro yapmışlar diye. Ya da 1 sterlin olarak düşünün, daha yakın çünkü. Bütün müzelere giriş 1 sterlin. Ki Kıbrıs'ta da sterlin bolca kullanılıyor. Kıbrıs'ın para birimi Türk lirası. Ama hani İngilizler çok geliyor, Kıbrıslar İngiltere'de çok yaşıyor. O yüzden sterlin çok kullanılıyor burada. Ama buranın para birimi Türk lirası. Bunu unutmayın. Bunu soranlar oldu çünkü birkaç defa. Şimdi biz Mayıs ayındayız. Hani Mayıs ayı bahara giriş ayı. Biraz daha hani hem serin hem böyle birazcık daha sıcaklar başlıyor. Rüzgar hafif esiyor falan. Gene sıcak. Gene sıcak. Özellikle de bu tarz yerlere kaleler vesaire çıkarken ederken bunaltıyor. Ama siz buraya Haziran'da, Temmuz'da, Ağustos'ta gelirseniz buraları gezemezsiniz. Hele ki biraz daha yaşınız ilerlemişse kesinlikle gezemezsiniz. Şu an bile yani çok sıcak. Hafif bir esintisi var. Mayıs yani bahar dönemi olduğu için bir nebze idare ediyor bizi. Ama kesinlikle Temmuz, Ağustos. Yani ben burada yaşarken klimanın altında terlediğimi hissediyordum. O yüzden o dönemlerde biraz daha burada gezmek, tozmak zor. Deniz tatili de zor. Güneşi çarpar yani mahveder adamı. 2 saat yatarsın normal bir yerde. Burada 10 dakikada kıpkırmızı ıstakoza dönersiniz yani. Ona dikkat edin. Ama tabii ki gelin. Gelmeyin dediğim diyen yok ve
ona göre güneş kreminizi sürün, şapkanızı takın, hatta çok hassassanız şemsiyenizi alın. O şekilde gelip gezin. Bu kale dediğim gibi yani anlattım daha az önce ama ilk bu hali Bizans döneminde yapılmış. Yani Bizans dönemi burayı böyle bu şekilde modern halde kale olarak, sur olarak inşa etmiş. Ama daha öncesinde de bu limanı koruyabilmek için muhakkak bu alanda böyle bir kale inşa edilmiştir. Ondan sonra Lusignan dönemi başlıyor zaten. Lusignan döneminde güçlendirilmiş. Venedikliler gelmiş. Tabii her el değişti. Sadece Lusignan ve Venedik arasındaki değişimde böyle bir savaş vesaire olmamış. Çünkü kral taç hakkından dolayı yani taht hakkından dolayı Venediklilere geçmiş burası. Ama Venediklerden de Osmanlı'ya geçerken gene bir savaş hali. Sonra Osmanlı tekrar bir güçlendirme yapmış burayı. Ondan sonra günümüzde de işte müze olarak böyle şey olarak kullanılıyor. Eskiden kötüydü, gerçekten kötüydü. Yani gezerken ulan ne hale getirmişler, niye hiç bakmıyorlar derdiniz ama şu anda güzel, böyle gezilecek yerleri falan temizlemişler. Önceden böyle dışkı kokusu oluyordu. Ama şimdi güzel, gelip rahat bir şekilde gezebilirsiniz. İçeride çok önemli, bakın Batık Gemi Müzesi var. Milattan önce 300 yıllara dayanıyor geminin şeyi ve gemiyi bulduklarında ve yapım haline yani şu anki teşhir haline getirene kadar ki dönemin fotoğrafları var. Çok ilginç. Yani puzzle birleştirir gibi böyle parça parça o gövdeyi bir hale yani getirebildikleri kadar bir hale getirmişler. Çok enteresan. Milattan önce 300 yılından bu zamana kadar kalan bir ahşap. Geldiğinizde burayı da ziyaret etmeyi ihmal etmeyin. Şimdi Avanti kafeye geldik. Burası birazcık pastane tarzı bir yer ama restoran bölümü de var. Yani daha doğrusu mutfağı da var içeride. Kahvaltı yapabileceğiniz veya yemek yiyebileceğiniz fast food tarzı güzel pastalar, börekler yiyebileceğiniz, kahveler içebileceğiniz bir mekan burası. Ben çok severdim. Eskiden de çok severdim. Gene aynı otantikliğini devam ettiriyor burası. Merkezi bir yerde. Avanti diye navigasyona yazarsanız rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Sadece tavsiyem ana cadde üstünde olduğu için bu ön tarafa araç park etmeniz zor olabilir. Arka sokaklarından girerseniz eğer oralarda bir yerde böyle park yerleri bulabilirsiniz. Kahve içmek için böyle 5 çayına gelmek için veya böyle hemen hızlıca bir kahvaltı yapabilmek için tercih edebileceğiniz bir mekan. Eskiden Pia Bella vardı. Yani bulmanızı kolaylaştırmak için yan tarafında Pia Bella vardı. Şimdi Opera olmuş orası. Opera Casino. Hemen onlar yan yanadır. Bulmanız o şekilde daha kolay olur burasını. Avanti Cafe. Gelirseniz eğer bir değerlendirin derim. Bu arkamdaki bu eşsiz manzara Alagadi'ye ait. Alagadi kumsalı burası. Akdeniz'deki en önemli karettaların ufacık kaplumbağalar var, su kaplumbağaları. Onların üreme alanı. Burada 2 adet plaj da bulunuyor. Bir koy burası. Denize de girebiliyorsunuz. Spot diye bir bu karettaların ne diyeyim koruma derneği var. Spot isminde. Ben buraya onların hem e-mail adreslerini hem de telefon numaralarını bırakacağım. Karettaların üreme dönemlerinde, daha doğrusu yumurtalarını bıraktıklarında değil de yumurtalardan çıkma dönemlerinde burada gece nöbetleri tutuluyor. Karetta yerinden çıkıyor ve denize ulaşana kadar onlara göz kulak oluyorsunuz. Bu tarz bir etkinliğe de katılabilirsiniz bu Spot Derneği ile birlikte. Buradan dediğim gibi bu adresten, bu telefon numaralarından kendilerine ulaşabilirsiniz ve bilgi alabilirsiniz bununla ilgili. Çok güzel bir deneyim. Dünyada soyu tükenmek üzere olan bir hayvanın doğayla birleşmesini, doğaya kavuşmasını sağlıyorsunuz, ön ayak oluyorsunuz. Buraya gelip burada denize de girebilirsiniz. Burası bir cennet. Burada villalar var. Buradan hani yatırım yapmak için ev de alabilirsiniz. Yaklaşık aşağı yukarı yani 15-16 milyon liraya bir villa alabiliyorsunuz burada. Bir emlakçı arkadaşımla konuşmuştum. Hani o civarlarda ufak tefek böyle bir kendinizi yazlık olarak kullanabileceğiniz bir villa alabiliyorsunuz burada. Alagadi ismini unutmayın. Buraya yani yolunuz düşerse Girne taraflarına buraya uğramayı ihmal etmeyin. Burada dediğim gibi denize girebilecek çok fazla yer yok Girne'de. Burası onlardan bir tanesi. Şehir merkezine de yaklaşık 20-25 dakikalık bir mesafede. Alagadi sadece plaj için veya kaplumbağaların üreme yerlerini görebilmek için değil, aynı zamanda burada salaş restoranlar da var.
Özellikle de benim deneyip de beğendiğim hocanın yeri var. Orayı tavsiye ediyorum çünkü ben gittim oraya ve güzel bir yer. Daha çok böyle menü tarzı, hani menüde ne varsa yemiyorsunuz da sabah ne yakaladıysa akşam onu pişirip yediren bir yer. O yüzden de çok taze ve çok lezzetli ürünleri bulunuyor. Diğer yerler de aşağı yukarı o şekildedir. Çünkü hepsi, yani hemen hemen hepsi salaş ve aile işletmeleri. Geldiğinizde buraya o restoranları da deneyebilirsiniz. Şimdi neredeyiz? Şimdi muhteşem manzarasıyla 13. yüzyılda yapılmış bir manastırdayız. Belapais Manastırı. Buradan Girne ayaklarınızın altında. Tabi şimdi güzel manzaralı, ulaşımı kolay, şehir merkezine 10-15 dakikalık bir mesafede, ama eskiden bu deniz seviyesinden 200 metre yukarıda Beşparmak Dağları'nın eteklerine yapılmış bir manastır. Ulaşımı tabii ki zor. O yüzden de manastır. Gelen papazlar, rahipler burada yaşıyordu. Bu civarda ufak tefek köyler vardı ve burada yaşıyorlardı. Osmanlı adayı fethettiği zaman mesela manastırı herhangi bir camiye vesaireye dönüştürmemiş ve yine kilise kullanımı için bırakmış burayı ve kilise olarak bura kullanıma devam etmiş. Günümüzde de Kıbrıs'ın müze daire başkanlığı tarafından da korunuluyor. Değerli eserler odasıydı yanlış hatırlamıyorsam. Ve burada etkinlikler düzenleniyor. Mesela bugün 19 Mayıs. Yarın burada askeri bandonun bir gösterisi olacak. Giriş ücretleri 50 TL'dir kişi başı. Öğrenciler için 20 TL. Ben yine ekrana getireyim ücretleri. Ama bugün 18 ve 19 Mayıs Müzeler Haftası olduğu için giriş ücretsizdi. Ama normalde giriş ücretlidir. Hemen yanı başında bir restoranı var. Karşı tarafı olduğu gibi zaten böyle kafe ve restoranlarla doludur burası. Geldiğiniz zaman bu manzaranın keyfini çıkartmayı ihmal etmeyin. Gerçekten ziyaret edilmesi ve gezilmesi gereken bir yer. Taş yığını diyen arkadaşlarınıza itibar etmeyiniz. Gelip buradaki manzaranın keyfini çıkartınız muhakkak. Mavi Köşk'e giriş ücreti kişi başı 50 TL. Eğer memur veya askeri personel yakınıysanız, yani askeri kimliğiniz varsa giriş ücreti 30 TL kişi başı. Yine burada görev yapan bir asker tarafından evin her odası ayrıntılı bir şekilde anlatılarak bütün evi geziyorsunuz. Yaklaşık bir yarım saat 40 dakikalık bir tur oluyor. Muhakkak ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Çok enteresan geliyor çünkü çok eski dönemlerde yapılmış bir evin bu denli teknolojik, bu denli düzenli şekilde yapılmış olduğunu gördüğünüzde değişik, yani enteresan geliyor. Ama dediğim gibi maalesef Türklere çok zulmeden, buradaki Enosis şeyin yapısını destekleyen bu EOKA dedikleri Türkleri yurtlarından, evlerinden eden çetelerin en büyük destekçilerinden biriydi. Buradaki Pavlodis denilen mahlukat. Kendisi o dönemin Cumhurbaşkanı'nda hem danışmanı hem de avukatlığını yapıyormuş ve aynı zamanda da bir silah kaçakçısı. Buradaki evinin de hem o mafyalarla, çetelerle buradaki o pis işlerini yapabilmek için kullandığı bir sığınak. Ki Makaryos da o dönem Cumhurbaşkanı buraya sıklıkla gelip bu adamla toplantılar düzenliyormuş. Ama şu anda Türk askerinin yönetiminde olan bir yer burası. Burası artık bizim yani. Geldiğinizde hani mimari olarak gezip görebileceğiniz bir yer. Girne merkeze arabayla yaklaşık 35 dakika süren bir yolu var. Yolda hem hız yapmamaya dikkat edin çünkü çok fazla sabit radar var. Özellikle de dışarıdan gelenler için. Yani burada yaşayanlar zaten biliyordur ama dışarıdan gelenler için dikkat etmeniz gerekiyor. 65 hız sınırını aşmayın. Zaten buraya yaklaştığınızda yollar biraz virajlı. O konuda da dikkat etmenizde fayda var. Hemen yanı başında bir büfesi var. O büfeden
tost, hamburger gibi aperatif yiyecekler de alabiliyorsunuz. Navigasyon ilk askeri giriş bölgeyi gösteriyor. Orada zaten yönlendiriyorlar ileride giriş diye. Yavaş yavaş geldiğiniz için görürsünüz zaten girişi ama Google Maps çalışıyor. Bu şekilde de gelip burayı ziyaret edebilirsiniz. Misafirlerin kadehlerine arkasında bulunan devir daim motoru sayesinde Aslı'nın ağzından şarap akıtmaktaymış. Şarap ihtiyacını karşılayan misafirler eğlencelerine taverna bölümü veya havuz bölümüyle devam etmektelermiş. Turumuzda dilek havuzu bölümüyle devam ediyoruz. Bölümüne sevk edilmiş. Bulunduğumuz nokta ve yapının özelliği dolayısıyla vadinin neresinden bakılırsa bakılsın ne bulunduğumuz nokta ne de köşk dışarıdan gözükememekte. Havanın güzel olduğu günlerde gündüzleri karşımızda Toros Dağları, geceleri ise sağ tarafımızda Mersin Anamur'un ışıklarını görebilmekteyiz. Görmekte olduğunuz baraj Türkiye'den getirilen tatlı suyun biriktirilmiş olduğu Geçitköy Barajı'dır. Hemen altımızda küçük bir oda boyutunda köşkün savunma merkezi yer almaktadır. Burada bulunan iki adet pencere sayesinde vadiyi soldan ve sağdan net bir şekilde görebilmekte ve köşke gelebilecek herhangi bir saldırıya karşı makinalı tüfekli bir muhafızın köşkü buradan koruduğu söylenmektedir. Sol tarafında... Ne? Yok, durdu şu anda. Bir adım sağa geç. Bir adım sağa geç dedim. Aynı yerde dönüp dolaşıyorsun. Şimdi daha iyi. Yok, Ya şu yuvarlaktan dışarıya çıkıp dene. şimdi daha iyi. Çekiyor mu? Bak sağa dön, çekiyor mu böyle? Göreyin. Tamam, defol. Tam kapıya boşluğa doğru bak. Mikrofondan yankılanan ses duyuluyor mu acaba? Bir adım sağa atıyorum. Şu anda ses nasıl? İnşallah mikrofondan duyulmuştur. Mavi Köşk'ün bahçesindeyiz. Mavi Köşk turunda içeride çekim yapılmasına, fotoğraf çekilmesine izin verilmiyor. Bu bölge komple askeri bölge. Tabii Mavi Köşk'ün de şu anki kontrolü askerde, Türk askerinde. Askeri kurallar geçerli. Ben şimdi dışarıdaki özelliklerini kısaca size bahsedeyim. Mesela bu önündeki göz havuzu dilek havuzu olarak kullanılıyormuş. Yönlerini buradaki dilek dileyecek kişiler yönlerini köşke doğru çevirip sol omuzlarından paralarını havuza atıyorlarmış. Dilek dileyip eğer tura gelirse bu dileklerinin kabul olacağı anlamına gelirmiş. Burada da köşkün havuzu varmış ve bayağı bir derin bir havuz. 3 metre vardır şu havuzun derinliği. O dönemin şartlarına göre çok lüks ve yani mimari olarak çok gelişmiş bir şekilde tasarlanmış bir bina. Buraya geldiğinizde hani binaya hayranlık duymaktan ziyade bu evin, bu yapının Türk kanıyla boyanmış olduğunu unutmayalım. İsmi Mavi Köşk ama maalesef Türk kanıyla kırmızıya boyanmış bir köşk. Şimdi Karaoğlanoğlu'nun bittiği, Alsancak'ın başladığı bölgedeyim. Hemen bu arkamda gördüğünüz koy. Burası Escape plajı. Girne'de çok fazla nokta yok denize girebileceğiniz, yani Magosa gibi çok fazla nokta yok. Bu Escape plajı bu denize girebileceğiniz noktalardan bir tanesi. Özel bir işletmedir. Geldiğinizde denize girmek için burayı kullanabilirsiniz. Bu plajın hemen yanı başında da Yavuz Çıkartma Plajı var. Yani 1974'te Kıbrıs Harekatı'nın ilk başladığı nokta. Bu kıyıda da askeri araçlarımız, yani 1974'teki Barış Harekatı'nda kullanılan, buranın adı aslında Barış Parkı. Buradaki askeri araçlar o dönemde kullanılan askeri araçlar ve burada yol boyunca da sergisi yapılıyor. Dediğim gibi arka tarafta Escape plajı var. Hemen yanında da Yavuz Çıkartma plajı var. Hemen az ileride de Barış ve Özgürlük Müzesi yer alıyor. 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'nda, daha doğrusu o başladığı gece de bu ev karargah olarak kullanılmış. Burada meydana gelen bir roket atar saldırısında 50. Piyade Alay Komutanı Piyade Kıdemli Albay İbrahim
Karaoğlanoğlu Hava İrtibat Subayı Pilot Binbaşı Fehmi Ercan ve 2 er şehit olmuş. Zaten bu bölgenin adı Karaoğlanoğlu ve Kıbrıs Havalimanı'nın ismi de Ercan Havalimanı'dır. İsimler buradan gelmektedir. 1976 yılında bu Barış ve Özgürlük Müzesi müze olarak kullanılmaya başlamış. Kıbrıs Türk mücadelesinin de bir simge yapılarından biridir. Geldiğinizde burası çok yol üstü. Alsancak tarafına da giderseniz, buradan Girne merkez tarafına da giderseniz, burası biraz mecburi istikamet gibi. Bu yolun üstünden geçiyorsunuz. Bu yapıları görebilirsiniz. Hemen önünden geçerken de bir 5-10 dakikanızı, bilemediğiniz yarım saatinizi ayırıp bu Barış ve Özgürlük Müzesi'ni ziyaret edebilirsiniz. Şimdi de Gave diye çok tatlı bir mekana geldik. Burası 1940'lı yılların kahvehanesinin modern zamanlarla yoğrulmuş bir hali. Çok güzel kahvaltıları var. Çok güzel yiyip içebileceğiniz alanları, lezzetli menüsü var. Ve tabii ki kahvesi var. Ve sadece bunlarla da kalmıyorlar. Aynı zamanda etkinlikler de düzenliyorlar. Şuradaki linkten günlük güncel fiyatlarını kontrol edebilirsiniz. Burada dediğim gibi Kıbrıs'ın geleneksel kültürleriyle alakalı bazı aktiviteler de yapılıyor. Çok geniş bir avlusu var. Orada da çeşitli aktiviteler yapıyorlar. Onlara da katılabilirsiniz. Konum olarak Yavuz Çıkartma Plajı'na çok yakın. Hemen Eski Plajı'nın karşı tarafında yer alıyor. Ama yine de siz navigasyon kullanmalısınız. Çünkü biraz arada kalan bir yer. Yani bir sitenin içinde olan bir yer. Ve tabelaları biraz küçük. O yüzden Google Maps ile gitmenizi tavsiye ederim. Aynı zamanda da bu patili dostlarımıza da iyi bakan, hayvansever bir işletmecinin güzel bir mekanı. Geldiğinizde bu yaratıkları da sevebilirsiniz. Girne videomuzun sonuna geldik. Şimdi Ercan Havalimanı'ndayız. Ülkeye dönüş yapıyoruz. Şimdi Girne'ye geldiğinizde kalacak yerle ilgili soru işareti varsa aklınızda, ben şuraya bir web sitesi ve altına bir telefon numarası bırakayım. Airbnb değil de o tarz işte 1+1, 2+1, 3+1 evler kiralıyorlar kendileri. İnternet sitelerinden fiyatlara bakarsınız, tarih uygunluğuna bakarsınız. Sonra bu numarayı arayıp benim referansımı vererek, yani Turist Enes sayfasından geldiğinizi söylerseniz fiyat konusunda da indirim yapacaktır size. Araç kiralama konusunda da yine ben buraya Dindi diye bir Rentekar ofisi numarası bırakayım. Yine Turist Enes sayfasından geldiğini söylerseniz size indirim yapacaktır. Girne merkezli ama havalimanından teslim alıp yine havalimanına bırakıyorsunuz araçları. Onlardan da güncel fiyatları WhatsApp numaralarından alabilirsiniz. Girne çok büyük bir yer. Arabasız gezmek biraz zor. Girne'de toplu taşıma var ama bir güzergahta gidip geliyor. Saatlerini biraz karışık. Yani öyle bir belli bir saati vesairesi yok. Açıkçası ben araba kiralamanızı tavsiye ediyorum Kıbrıs'ta. Çünkü taksi fiyatları da çok pahalı. Mesela biz Harbur bölgesi, yani o eski liman bölgesine yakın bir yerde kalıyoruz. Yürüyerek 10 dakikalık bir mesafedeydi ama gece yürümek istemedik. Araçla dönelim dedik. Yaklaşık bir 250 liralık bir taksi parası ödedik. Yani yürüyerek 5-6 dakikalık olan mesafeye. Yani taksi ücretleri çok pahalı burada. Hani 2-3 defa taksiye bineceğinizi bir günlük araba kiralayabiliyorsunuz o fiyatlarda. O yani fiyat farkları bu şekilde. Dediğim gibi araç kiralamanızı tavsiye ediyorum. Otelden ziyade, yani otele tıkılıp kalmaktan ziyade ev tutabilirsiniz. Airbnb de kullanabilirsiniz. Tolga Bey'den de ev kiralayabilirsiniz ve şehir içinde hem yürüyerek gezebilirsiniz hem de işte videoda da gördüğünüz Alagadi'ye gidebilirsiniz. Bela Pais'e çıkabilirsiniz. Buralara araçsız maalesef gidemezsiniz. Karmi köyüne gidemedik biz. Vaktimiz el vermedi. Karmi'ye gidebilirsiniz. Şu anki ismi Karaman köyü. Çok güzel manzara. Zaten dikkat ettiyseniz videolarda da Girne'deki her böyle gezilecek yerler hep manzaralı yerlerdir. Karmi köyü dediğim gibi. Karaçam köyüne çok istiyordum ben gitmeyi ama maalesef ona da vaktimiz yetmedi. Karaçam köyüne gidin. Orada otantik bir köy ortamı orası zaten. Orada bir restoran var. Zaten çok meşhurdur.
Oraya gittiğinizde yani 50 yıllık bir aile işletmesi orası. Kuzu tandır yaparlar. Onun tadına bakabilirsiniz. Alkol kullanıyorsanız ev yapımı şarapları ve Kıbrıs'a özgü zıvanya dediğimiz o içeceği içebilirsiniz. Dediğim gibi muhakkak bu Karaçam'a eğer vaktiniz olursa gidebilirsiniz. Az ilerisinde Karpaz var. Karpaz'a gidebilirsiniz. Az ilerisi dedim bu tarafta kalıyor Karpaz. Ama Karpaz'a dip Karpaz yani o haritada gördüğünüz o burun kısmına gidebilirsiniz. Orada eşekleri ellerinizle besleyebiliyorsunuz. Öyle bir deneyim yaşayabilirsiniz. Yani daha videoda görmediğiniz bir videoluk daha malzeme var aslında ama hem video çok uzun olsun istemiyorum hem de maalesef vaktim de yetmedi. Sadece yazın burası biraz zordur. Yani şu an bile daha henüz Mayıs'tayım. İçerideyim, klimalı alandayım, havalimanındayım yani. Ona rağmen bakın şıpır şıpır terliyorum. Geleceğiniz zaman havaların sıcak olacağını ama akşamlarının bazen serin olacağını unutmayın. Güneş kreminizi muhakkak yanınıza alın. 50 faktör, 100 faktör artık kaç faktör bulabiliyorsanız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada bu referans olarak vereceğinizde kanala abone olmanız da gerekiyor. Kanala abone olup videoyu da beğenirseniz beni desteklemiş olursunuz. Tekrar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.